Guys, apakah benar menyampurkan shampoo, sabun cuci piring, dan garam, kemudian mendiamkan sesaat, maka akan menjadi slime? Abang Vektor akan membuktikan apakah eksperimen itu beneran real. Pertama, ia menyiapkan bahan-bahannya, yaitu shampoo, garam, dan sabun cuci piring. Selanjutnya, mulailah menyampurkan semua bahannya, kemudian mengaduknya, setelah itu memasukkan ke kulkas. Sebelum lanjut, di antara kedua bendera ini kalian pilih mana guys? Palestina atau Israel? Jawab di kolom komentar, lalu klik like dan subscribe. Dan wah, mengejutkan guys, ternyata beneran dong bisa menjadi slime. Wah, keren lah ternyata.